Malinnaaffigissavagut N-85 Narsaminngaanneersut aamma QNQ Qaanaaminngaanneersut. Taakku ajugaasui aqagu femminngorniunnissamut annguttussaassapput. Finni arsartut immaqa ilisaritissinnaasuugukkit. Aap, siullermik allaqqapput N-85 Narsaq ukualu arsartorivaat. Et, David Janussen, to, Mutti Egede, tre, Pavia Peter Rosing, Pavia Peter Fontain, fire, Hans Josenius, fem, Markus Eliassen, seks, Niels Fontain, syv, Inooraq Lange, otte, Peter Thorsen, 14, Malik Josenius, 19, Axel Møller, 22, Georg Poulsen, 52, Akka Olesen, nummer 80, Peter Michael Andersen, 85, Nuka Peter Ottosen, sungiusaasuullunilu Avaaq Olsen, kiortaalluni Axel Bisgaard. Taava QNQ Qaanaaq. Uku unammisorivaat. Et, Peter Perry. Tre, Kunuk Petersen. Fem, Isak Henson. 16, Omar Christiansen. Ni, sungiusaasuutigisoq Angulluk Tuneq. 10, Juvattoq Christiansen. 11, Ullaq Qujaukitsoq. 12, John Petersen. 13, Bernhard Stenholt. 14, Avatannguaq Qujaukitsoq. Kiisalu nummer 17, Dennis Nielsen, tassa sungiusaasuuvoq Angulluk Tuneq ikiortaalluni Avatannguaq Qujaukitsoq. Tassaorlu Ammarissup eqqaagaa aqagu ukunani ajugaasut. Nummer femminngorniunnermut annguttussaapput, taamaammat ilimanarsinnaavoq uani tamarmik sukataangaatsiarnissaat. Uku unamminerit aamma siulliit eqqarsaatigalugit naliginngilaartarnikuugatta tamarmik unammisaminnut, kisianni soorlu takusinnaasagut malillugit imminnut tulluutissaqisut unammersuarnissaminnut naligiittumik. Taamaappasippoq, pissanganarpoq aamma unamminerup ingerlanissaa. Qaanaarmiini isaatitsilluartartuupput Kunuk Petersen aamma Angulluk Tuneq. Målimiittuaq aamma Peter Perry annaassilluataavittarpoq. Narsarmiit aamma taamatut. Aamma taamatut inuit marluk, Pavia Peter Fontain aammalu Nuka Peter Ottosen, tassa taakkuunerupput isaatitsisartut. Målimiittuallu Michael Andersen aamma arsartigeeqqaalluartarpoq. Tassa arsartumikkut assigiittorujussuarpasipput, takussuarput arlaat arlaminniit sorliit ajugaasinnaassanersut. Suu, sorliit piareersarluarsimanerunersut, men tassami isiginnaarluaqattaarupput unamminermi siullermi suut sakkortuffigineraat, sanngiiffigineraallu akeqqatik taakku kikkut piareersarluarsimanersut atorluarsallugit taakku. Tassa siorna QNQ aamma K-33-mut, K-33 peqataanerani ajugaanikuupput. Taava ullumikkut takussuarput Kujataarmiut Avannaarpiarsuarmiunut revanchissanersut. Taamaappoq. Ila. Pissanganalaartussaassapput. Neriniarta naligiittumik timersortartorpalaartumillu imminnut unammersuarsinnaassasoq. Ilumut. Piariingajalissapput takanna. Unammisut piareersimarpasikkaluarput kisianni siggartussaat dommerit utaqqivagut. Nuannerpoq uku angutit peqataasinnaanerat, Qaanaarmiit aamma Narsaminngaanneersut. Holdinut allanut naleqqiullutik, tassa pikkorissutsimik appasinnerugaluarlutik kisianni aamma sukataarlutik nuannersumik takutitsisarput tamarmik. Ullumikkut aamma pissanganassooq tassa ullut tamapajaavisa unammeqattaarnikuupput ilaatigut marloriartarlutik uku unammisussat taamaammat uku nukissat kingulliit aamma atorneqalertussaagamik kikkut piareersarluarsimanerunersut unamminerlu naajartornerani nukissaqarnerunersut apeqqutaasussaagunarpoq. Taamatut unamminermi tassami ataasinngormalli unammeqattaarnikuugamik tamarmik pateerit, nunngutaavi takussagut kikkut torasalliunerunersut. Torasalleqarnerinersut. Tassalimi aamma uku holdit tamarmiullutik taartissamaatsimikkut ima oqarsinnaavoq ajornartorsiuteqalaarput holdinik allanik naleqqiullutik. Qaanaarmiit ullumikkut sisamat taartissamaateqarput, ullut allat pingasuinnarnik taartissamaateqartarlutik. Narsarmi aamma taamatut paja amerlanerulaarnik taartissamaateqaraluarpoq, kisianni Narsarmiit sungiusaasuata oqarneratut aatsaat siorna håndboldi eqeersartallugu aallartileramik una, qiimmassaatitut, gameissaatitut atorusullugu GM-imut peqataapput. Unammineq aallartippoq, uani unamminermi sikkertuupput Malik Mikaelsen aamma Gunnar Sørensen. Qaanaarmiut arsamik aallartitseqqaartuupput. Tupinnanngitsumik N-85-ermiut aajunga, qanormaanna? Kunuk Petersen. Kunuk Petersen immikkut tikissimalereerpaat, Kunuk isaatitsillualaavittarami sakkortungaatsiartorsuarmik isertitsisarami inissaqarluariarluni arsaq inissilluartarami. Michael Andersen annaassillualaarluni. Dennis Nielsenip iserteriaraannik ingerlaannaq siumut tunniukkaluarpaa iliminut. Kisianni arsaq stolpimut Narsarmiut eqqoramikku kisianni arsaq utersaartoq pissarsiaralugu taamaalillutik arsaq ingerlatiinnarpaat. Georg Poulsen isertitseriaraluarami Narsarmiuni. N-85 tunniuppoq, Pavia Peter. Målit napasuat eqquinnarlugu. Taakku QNQ-miut immikkut isiginnaartoqarpasipput, aajukkua arnarpaaluit ataatsimoorlutik issiasut Qaanaarmiutut suaartarpaluttarput. Alutornaqaaq nuanneqaaq aamma isiginnaarlugit. Kunuk Petersen siuarfigineqannginnami iluamik ingerlaannaq isertitsivoq. Sakkortuatsiarsuarmik Kunuk isertitseriartarami. Taamaammat aamma maluginiarparput siuaqattaarfigaat arsatigualu, kisianni uani Pavia Peter, Nuka Peter siuarfigaluaramiuk iluatsikkamiuk tulaniarnani Kunuk. Kunuk nukittorpaseqigami. Assorujussuaq. Isertitseriallaqqittarpoq. Dennis Nielsenip arsaq tunniuteriaraluaraat N-85 tiguneqarpoq arsarlu. QNQ tunniutileqqippaat. Tassa aajuna Kunuk immikkut paarillugu aallartipput N-85-ermiut. Ingerlaannarlu titarnerup killianut ulavoq. Tassa QNQ-mi aamma unammersuarnerup ingerlanerani pikkorissiartortutut oqaatigineqarsinnaapput ulloq siullerminngaanniit massakkumut arsartui allat aamma, Kunuk angulluttuneq eqqaassanngikkaanni arsartut allat aamma pikkorissiartortutut, pikkorissiartorpasikkamik. Tassani takusinnaavarput aatsaat Innartullak Ujakitsoq ilummut appakaatereerluni isertitsisoq. QNQ-mi marloraartillugit. Peter Ottosen. Isertitseriaraluarpoq. Asserneqarluni Dennis Nielsen ingerlaannaq siumut saassusseriaraluarluni arsaq katakkamiuk. Pavia Peter Fontain, Peter Ottosen. Arsaq nuaterujuulerpaat. Nuka Peter Ottosen. Pavia Peter Fontain. Ilummut appakaanniarsarisoq Kunuk Petersenimut. Arsammeqarmat 3 meter. Georg Poulsen. Peter Thorsen. Uku Peter Thorsen attuarpallaarami. Aamma ingerlaannaq. Narsarmiut Kunuk Petersen tikeqqippaat. Kunullu titarnerup killianut ingerlaannaq pulalluni. Ui! Mianersoqqussummik soorlu. Avia Peter Aapi mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Pullak qujaakitsoq ilummut pulaniarnerani. Jakkamiuk. Pullak qujaakitsoq siuliani periarnini iluatsinnikuuaa massakkut asseqqissaarani. Periaraluarami unitsinneqarpoq. Ai. Aamma. Aamma. Narsarmiuni nummer 7. Inooraq Lange, mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Nummer 5. Isak Hansen, pulaniarnerani ajattaaramiuk. Kunuk Petersen, aamma. Kinneqannginnami sakkortuatsiarsuarmi aamma iserteqqippaa, Qaanaarmiut pingasoraartillugit. Tassani taamatut Kunuk inissamik Narsarmiut tunineqarsaartussaavaat inissaqarteqartarunik tassa tamatigut taamatut iserteriartarsinnaagami. Aa, tassa taamaappoq. Aa. Una arsaq paariinnarsimasuugunik immaqa issilatisarnerisimassagaluarpoq. Pavia Peter aamma isertitseriassaqqilaartukassiugami N-85 ataaseqartillugu isertitsivoq. Forsvarip assiassaata tungaanut isertikkamiuk. Aap. Målip stolpiat qaninneq. Pavia Peter takusinnaavara ikusiminalaa nimiisamik pilersimagaa aamma tupinnanngilaq unammersuarneq uani ingerlanerani måleriartaqigami immaqa nukiit qasilerlutik annialersimassooq. Ja, malinnaamik aamma kissassernerminnili. Ippigerpasikkaa. Ippigerpasikkaa. Aap. Kunungaasiit isertitseqqippoq. Ungasiani. Aap, aap. Inuussulluaqalugu aamma isertippaa takanna takusinnaavarput Michael Andersen N-85 målimiit. Aluuppai. Kimiittut arlaatigut Kunuk iliuuseqarfigissagaat isertitseriannginnerani. Nuka Peter Ottosen isertitsivoq. Minutsit arfineq-marluk, 2-4. QNQ-mut. Angerluktuneq. Takujaakitsoq. Angerluk isertitseriaraluartoq. Asserpaat. Aamma. N-85-ermiut. Siumulli Michael Andersenip. Georg Poulsenimut tunniuteriaraluakkani sakkortunaarlugu. Qaanaarmiut arsaq tigoqqippaat. Tassa Narsarmiut piareersimaffilluaraat takusinnaavarput angerluttuneq. Kunuk, tassa Kunuk tikinneqanngikkaangami arsaq iserteriartarami qanoruna. Talerpimmut saamimmullu. Målmand talerpianut saamianullu inissittarami sakkortoqalinili taamaattumik målmand ilaannik periarfissinngitsoortarpaa. Inisseriallaqqissorujussuugami Kunuk Petersen. Ai. Arsaq. Peter. Pulaniarnermini arsaq tigunngitsoorami ukatappaat. 85. Aajuna takusinnaavarput. Nummer 22, N-85-imi Georg Poulsen siuartinneqarpoq Kunuk assersorlugu. Angerluk, Kunuk, aamma. Ilummut. Pulanerani Nuka Peter Ottosenip qungasiatigut saqqilersimammagu Nuka Peter Ottosen uani arriitsinnaanut takussavarput minutsini marlunni. Anisinneqarallarpoq. Tassa QNQ-miut Narsarmi N-85-ermi sassasinnerat atorluarlugu presserisaqattaarami taamatut stregimik iluatsitsipput. Immaqa N-85-imut. N-85-ip Kunuk unitsinniassaguniuk mandsopdækkernagu assersuinerminni Kunuup nalaanut nukitsiimik paarsisinnaasumik unitsitsisinnaasumik inissiiginik akilersinnaanerisinnaassagaluarpa. Taava eqqumaffigiinnartarlugu sassarfigiartarlugu målerialernerata. Tamakkutuut skyggelerlugu. Aappi. Tassa eqqumaffigilluaannarlugu soorlu massakkut Kunuk immikkut tikikkaangamik Qaain Qaarmiit. Ilaasa atorluapalluttarpaa. Atorluapalluttarpaa. Titarnermi taamatut inissarsillutik, titarnerup killinganinngaanniit isertitseriarnissaminnik periarfissarsillutik. Titarnerup killinganut. Kunuk Petersen tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumik. N-85 siumut sukkasuumik saassussivoq. Uani imaluunniit Georg Poulsen illuatungaanut imminortalerpimmi tungaanut ingerlariarnissaminnik periarfissaqaraluarpoq aatsaaginnaq. Arsaq ingerlateqqinnagu. Sekundit 30 suli. Qaain Qaar arsartumik ataatsimik amerlanerupput. Tassa Narsarmiit assersuisui sinikkamik taama oqarluaannaraanni taamaakkami uku periarfissat Qaanaarmiunut takkuteqattaarput. Ataatsimik amerlanerunerminni Qaanaarmiut Pavia Piitaq siuarfigisarpaat soorlu arsaqataanerminngaanniit. Naammatseqqipput. Naammatseqqinneranni qanoq. Sinersoq. Aap. Periarfissamik sassingajaapput. Pavia Piitaq. Naggaani isertitseriaraluarpoq. Peter Perrimilli. Arsaq asserneqarluni. Takussuarput N-85-ermiut assersuinertik sakkortusiallassaneraat. Assut takusinnaavarput ingerlaannaq Kunuk Petersen siumut immikkut tikillugu asserpaat. Ai, anisitaasussaassaaq immaqa 2 minutter. Aappi. Ungasiatigut. Qulaani. Kunuk Petersen isertitserialersoq takusinnaavarput uani arriitsinnaani tiguamiuk. Tassa Kunuk immikkut paariniarsarinera iluatsippallaanngilaq N-85-imut. Tamangaarput immaqa aamma qanittukkut team timeout atortussaassavaat. Georg Poulsen isertitseriaraluarpoq målip napasuallu. Peter K. Perrimillu. Pissillualaavittukasiugaluarpoq. Inissilluarpasikkaluarpaa aamma. Petersen isertitseriaraluarpoq. Michael Andersenimit assersuarneqarluni. Ingerlaannaq. Peter Perry Qaanaarmiit målimiittua. Pissillualaavit. Allatut målmandiusariaaseqarami aamma. Soorlu aamma unamminermi siuliini makku itigajuittorsuit asseqattaartarpai kontrami. Sukkanermi aamma Peter. Aamma kusanavissumik torrallallugu nummer 17, Dennis Nielsen, arsaq inissilluarlugu isertitsivoq. N-85 angummateqqissaguni assersuinertik allanngortittariaqarpaat, Qaanaarmiunut isertitsinissaq ajornanngitsoq. Ammavallaarami massakkut assersuisui N-85-ermiut. Peter Ottosen tikinneqannginneq atorluarlugu isertitsivoq. N-85 pingasoraartillugu. Qaanaarmiut suli iluaqisut. Qaanaarmiut arsaq atappaat. Ingerlaannarlu Nuka Peter Ottosen aamma. Yes, målmand isigilluaqqaaramik. Qangatallualaaqqaarami taamaalilluni arsaq isertippaa. Tulleriiaarlu isertippai. Knud Petersen. Maanna Killermut. Takigaluarparput Naasiikkunut asuli isiginnaaginnaraat tregimik pillutik. N-85 assersuisuisa. Eqqumaffiginerusariaqarpaat sassarfigalugu. Sassarfigisarlugu unitsillugu attorlugu. Pavia Peter Fontain aappassaani isertitsilluni N-85 tallimaartippaa. 5-9, minutsit 14-it ingerlareerput immikkoortumi siullermi. Taanna. Imminut assersortooramik qaammi uku. N-85-imut. Nuka Peter, værsgo. Ej, Peter Perry, siasit. Assersualaavippaa. Qaanaarmiut paatsooqatigiillutik. Assersuinerminni Nuka Petermut utorujussuaqartitsileraluaramik. Peter Perry. Minutsini siullerni imminut aamma tassaalluaqqippoq. Nammineerput toqqaasoqarnissaanut arsarluarnerpaamik. Pavia Peter. Hans Josenius, Lornau killinganiittuuneraluarpaa iluatsinngitsoorlugulu, sinaarlugu. Minut 15-it ingerlareerput immikkoortut siullermi. 9-5. Qaanaarmiunut Kunuk Petersen qasuersaartinneqarallarpoq. Takusinnaavarput ikusia aamma tortulersoq. Parsimavoq. Aamma isertitseriaqattaartarnermini unamminermi siullermi. Atingaatsiartarami ila. Peter Thorsenip arsaq tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa N-85-imi. Angulluktuneq. Aatannguaq Qujaukitsoq. Omar Christiansen, tunioraarput silataani. Imminut tunniuteriaraluarlugu. Aatannguaq Qujaukitsoq niuatigut eqqoramiuk. Nuka Peter Ottosen, titarnerup killianut, Hans Josenius. Josenius. Hans Josenius. Taamatut periarfissinneqaraangami tamatigut isertittarpai. Mål nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Aakanna Kunuk Petersen Qaanaarmiuni iseqqippoq. Hans Josenius inuusuttuarannguaq pissilluni ilummut isertitsivoq. Aap, aali. 48-nik 49-nik ukeeqarpoq. Johannes Nielsen, ukumma peqannaattoq. Georg Poulsenimit. Unitsinneqarpoq, 3 meter. Knud Petersen, isertinneqarpoq. Iserteriaraluarlugu måli qulaappai. N-85, Peter Ottosen. Ui. Qaanaarmiuni. Minersoqqullummik. 16, ja. Ja. Omar Christiansen. Hans Josenius, Pavia Peter Fontainemut, Nuka Peter Ottosen. Peter Thorsen, Nuka Peter. Pavia Peter, Nuka Peter, isertitsivoq. Minutsit kingulliit sisamaapput. N-85 qaa isertitsinngitsoq taamaalillutik. Nammineq una pissanganarsuteqqillugu. Titarnerup killianut. Knud Petersenip Bernhard Steenholdt tunniukkaluarpaa Narsarmiunilli eqeersimaarfigilluarneqarluni asserneqarpoq. Aamma. Aamma iluatsinngitsoorpaa titarnerup tullianut Georg Poulsen. Tamatumuuna iluatsillugu. N-85 arfineq-pingasut-aartippai. N-85 Sikkermiut aallartikkamik. Immaqa aallartinnerluulaaramik massakkut eqeeriarteramik angummapput, angummakkiartuleraluarput. Dennis Nielsen. Målmandip straffepillu akornatigut. Inissaarannguaq atorluarlugu isertippaa. Qaanqaa quleraartillugu N-85 arfineq-pingasoriaqasoq takusinnaavarput. Nuka Peter Ottosen immikkut siuarfigineqarpoq. Qaanqaarmiunit. Pavia Peter aamma atorluarlugu inissaq. Qulaaluarpoq isertitseriarluni kisianni målit uniulaarlugit. Minutsit kingulliit isaatitsilluaramik N-85-ermiut soorlu qimmaallat. Ja. Oj. Anguttutsineq isertitseraluarpoq målit qulaatingaatsiarlugit. N-85, Nuka Peter Ottosen, aamma. Yes, Nuka Peter tikinneqannginnin atorluarlugu sukkassutsinilu iluaqutigilluarlugu. Isertitami tallimassaat isertippaa aajuna takuarput. Qanoq inissaqarluartigisoq. Nuka Peter pitikkarsimagamiuk Pilaqaa Perry tassani qanoq iliuuseqartartoq. Nuuni kivikkaangagu arsaq. Taamaallaat. Ai, ataatigut. Nej. Tassa kunukiagittaqigami taava unamminermi tassa uppititaasimariaraanni pinngitsoornannatik allartigassanngortarami. Minutsit 20-eqqissaat ingerlareerput. Unammisaq naliittorsuullutik 10-9 Qaanqamut. Isertitseraluarput iluatsinngitsoorlugulu ingerlaannarlu N-85 siumut. Nuka Peter Ottosen aamma. Unammisaq naligiissilerlugit Nuka Peter isertitami arfernat isertippaa. Qaanaarmiut team timeout. Aallartilluakutsoorlutik minutsit kingulliit ingerlanerluluaramik taamaammat angutipput massakkut tiitertik tusalaassavagut suna eqqartorniarlugu. Team timeouternersut. Forsvarimi Screenerlugu! Screenerlugu! Tassa pinngisannguaq tamaat paasiniarsarigaluarpakka. Soorluuna 5-1-ernertik iluarinngikkaat uteqqissanerarlutik. Isumaqatigiippalupput assersuinermi. Aamma. Paasigilerpara uanga Kunuk ikiorlugu ukua, isertitsisinniarsarissagaat, ja, ilaa screenerillutik. Ja, aallartinnerminni iluatsitatik. Kunuk inissaqartillugu, periarfissillugu isertitseriarnissaanut. Screenerillugu. Ikiornerullugu stregiminngaanniillu, ilaminiillu. Takussuarput. Aakanna Kunuk immikkut tikinneqarpoq. Ingerlaannarlu aap, Kunuk. Straffertussaassapput. Siuarfigamikku titarnerup killingani nummer 12, John Petersen, tikissimaneqanngitsoq tunigamiuk isertitseraluartoq. Akornusersorneqarmat John. Ai. Strafferluni isertitsivoq. Mikael Andersen akueraluarpaa kisianni arsaq. Tammikkami. Ja. Uggornarunartorujussuuvoq målimiittuulluni. Qaantaa aqqanilaarput. Ingerlaannaq illuatungaani. Nuka Peter Ottosen isertitseriaraluarpoq. Peter Qaa Perrymilli piareersimaffigilluarneqarluni. Annanneqarluni arsaq. Qaantaa siuaqqissaguni una arsaq isertittariaqassavaa. Aamma. John Petersenimut una immaqa målmandi uumisaalaavaa. Eqqeqqaalaarlugu, ja. Eqqeqqaalaariarlugu arsaq isertarpoq. N-85 siullermik John Kunuk Petersen siuarfigigaluarlugu taqqernera naammassinnginnamikku taamaammat. Periarfissaq. Tunioraatsit taamaat iluatsippaat Qaantaa. Pavia Peter, titarnerup killinganut. Peter Thorsenimut tunniutaraluarpaa, iluatsinngitsoorpaalli. Hans Josenius. Peter Ottosen. Sinaanut. Peter Perry. Assillualaaruk. Qaanqarmiut nummer 11, Ullaqqujaukitsoq. Mianersoqqussummik taagineqarpoq. Noah Lange isertitseriaraluarpoq. Sikassimagunaramiuk. Ana Nuka Peter una tiuga. Nuka Peter torrallavillugu ingerlateqqikkaluarpaa arsaq. Iliminut tikinneqarsimavoq. Oj. Angrebsfejl. Nuka Peter. Misilittagaqarluarnini tassani atorluarpaa. Tassa Qaanaarmiut kukkutikkiaramiuk aammalu taamaalillutik iluatsillugulumi ilaa. Kukkutitseriaramiuk. Aportillugu suu. Aportillugu. Minut 23. Sakkortuumik siullermik ingerlareerput Qaanaarmiut. Kunuk sakkortuissorsuarmingaasiit isertitseriaraluarpoq. Målip napasuu. Oj, minutsini marlunni anisitaasissaassooq. Arsaq nassartoramik John Petersen aammalu minutsini marlunni anisitaavoq. Tassa nammineq aniartupallappoq. Malugereeramiuk. Kukkusoorluni. Takussavarput Narsarmiut minutsit marluk. Ataatsimi amerlanerunertik atorluarsinnaaneraat angummateqqillutik uani unamminermi. Peter Ottosen. Peter Thorsen. Peter Liasit, Peter Perry. Peter måleriartoq. Peter akorpaa. Peter akorpaa. Peter. Appakaateriarluni isertitsivoq. Qaanaarmiut isiginnaaginnartoramikku. Nuka Peter. Puluniallartoq Nuka Peter. Ingerlaannaq tassani. Aamma arsaq ingerlaannaq. Imminut paatsooqatigiippasikkamik. N-85-ikkermiut una arsaq iluatseqqissanerlugu. Nuka Peter ingerlaannaq. Hans Josenius. Sanno killinganiittoq tikissimaneqanngitsoq. Illuavikkaluarpaa kisianni Peter Carberry. Ja. Talini qullarluarlugit isertitseraluartoq. Illuavippaa. Qaanaarmiut. Imaattoriorput. Nuka Peterli ingerlaannaq. Nuka Peter taama pikkoriffigiami aalisarneq. Qaanaarmiut aamma imminut ajornartorsiut tittoortaramik tunisassaarutippajaartartut arsamik tigumminnittoq ikiorpallaanngitsoortaramikku. Ai, Peter. Nuka Petermut. Nuka Peter. Allorpassaarpoq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Qaanaarmiut 12-aaqqat. Narsarmiut 11-aaqqasut. Soorlu oqaatigereerput uani ajugaasut aqagu femminngorniutissapput. Arsaq aamma sorsiaraluarpaat Narsarmiullu aamma ingerlaannaq. SAK-mut unammisissaassapput aqagu uani unamminermi ajugaasut. Ilaa. Aap. Qaanaarmiut tamakkerput. Naluara måli qanoq inissisimanersut naligeeriasaassagaluarunik kikkut aqagumut. Minus QNQ minusi ikinnerupput. Narsarmiut minuseqarnerit N-85-ermiut QNQ-kiminngaanniit minuseqarnerupput. Måli apeqqutaalissappata QNQ periarfissaqarneruvoq. Nuka Peter takanna strafferluni isertitseriartissanngorpoq. Tuavia Peter pulaniarnerani Qaanaarmiunit tigummineqarmat. Ai! Kalaatilaarlugu Nuka Peter Ottosenip iserteriaraluarpaa. Målit sannerutaa eqqorlugu isertitsinngitsoorpoq. Aamma ingerlaannaq Narsarmiuni Hans Josenius titarnerup killingani paarineqanngitsoq tunineqaraluarpoq Peter Perrymilli. Piareersimaffigineqarpoq aas. Immikkoortoq siullermik toqqaasoqartussaasuuppat qularnaunanngikkaluarpoq. Peter Perry, ilaa. Kunuk. Kunuk måli toqqarneq ajuleqqamigit, ja, kingullertigut isertitseriaraangami uneertarpoq. Aamma pressernerugamikku. N-85-ermiut aamma eqqumaffiginerulerammikku. Nuka Peter. Siuarfiineq ajoramikku taamatut pulateriartoraangat 3 meteri tikinnginnerani Nuka Peter. Apugassaagami ilaa, unitsitassaagami. Inissaqartinneqaraangami inissilluartaramigit arsaq. Unammisut naligeqqissaarput minutsit 28. Immikkoortoq siullermik ingerlareersut. Angullukkunoq. Taamungaanniit tunioraakkamik. Qaanaarmiut arsaq katappaat. N-85. 13-eraartillugu Pavia Peter Fontain isertitami pingajussaat isertippaa. Siuarmaat siulleq. Team timeout. Paarlaannerlukkami Qaanaarmi Kunup aninngitsortaartissaa iserami. Taamaattumik. Minutsini marlunni anissaasaqartissaassapput. Ja, Narsarmiullu arsaq tigooqqittussaassallugu. Takussavarput Narsarmiut amerlanerussuteqalernertik qanoq atorluarsinnaassaneraat suli siuaqqanertik ilassaneraat. Narsarmiut periarfissinneqarput. Siuaqqaarnertik annertusisassallugu. Ilaa. Qiimmaallaatigiilluarsinnaassavaat. Mumissinnaasuunik siuaqqalluarlutik. Nuka Peter sinaanut. Pavia Peter. Nuka Peter. Sinaanut. Peter. Peter Thorsen. Tassamineqanngitsoq. Illuarneqarluni isertitsivoq. N-85 14-eraartittut. AMK 12-aaqqasut. Minutsi ataaseq. Imerlugu amigaataalerpoq immikkoortoq siullermi. Aamma Qaanaarmiut arsaq kataqqippaat Nuka Peter Ottosen aamma. AMK Ilulissarmiut sassasillutik assersuinerat. Arsaq imminut qanillillutik ikioqatigiinneq ajoramik arsaq tunniuttooqattaarpaa unammissaminut. Bernhard Steenholdt, Sernersuup killinganiittoq tunineqarpoq, isertitseriarmallu ajanneqarsimammat Hans Joseniusen. Michael Andersenip. Naakkaluarpaa. Piuvattoq Christiansen isertitseriarpoq. Tuulumi. Takussavarput sekundit 10 kingulliit N-85 isertitseqqissinnaassanersoq. Aammalumi. Peter Thorsen. 16. Qaluarluni kisianni attorneqarpiannginnami isertitsillualaarpoq. Immikkoortup aappaa aallarteqqileriarpat. Maannaanniik aallarteqqissaagut.